Ал енді бағдарламан жалғастырайық, өзі де дап дайын, киімі өзгерген. Беха, келіңіз. Қалайсыз? Жақсы, бәрі рахмет. Көңіл күйіңіз бәрі жақсы ма? Иә, жақсы. Негізі кеше шығу керек болатын аппақ әсем гүлдерін алып келді. Өзінің үміткеріне бірақ уақыты кішкене жеткіліксіз болып қалды. Әйтеуір бердіңіз ғой гүліңізді, иә? Кездестіңіздер ма тағы да? Кездестік, иә. Олай болса, сіздің үміткеріңізді ортаға шақырайық. Мақпал, келіңіз. Сәлеметсіз бе, қалайсыз? Саламатсыздар ма, бәрі жақсы, өзіңіз қалайсыз? Ойдағыдай, шүкір, аман есен. Шашыңызды өзгерткенсіз. Жалғасын біздің Айту каналымызда көре аласыздар.